Dint' 'a 'stu juorno screvite a cocche amico, a n'amica ca nun sentite 'a tantu tiempo. Forse starrà cu 'o pensiero e starrà penzanno ca ve l'avite scurdata. Oppure, proprio dint' 'a 'stu mumento, ave bisogno 'e vuje. Screvitele ddoje righe, che ve costa nu saluto? Si 'o ffacite, sarrà 'a primma cosa bona c'ate fatto dint' 'a 'sta jurnata. 'E vvote 'a vita ce porta luntano dagli amici, ma no pe strafuttenza, ma pecché ce stanno certi ccose ca ce arrobbano troppo tiempo. Ma n'amico se po' impressionà e po' penzà ca nun 'o penzate cchiù. Chesti ccose succedono pure a me, pirciò cu stu buongiorno voglio abbraccià a tutte quante, scusanneme pe chelli vvote ca pe colpa d' 'a vita nun 'o pozzo fà. Dalla terra di Partenope, del bel canto e del Vesuvio, bona jurnata, ma ai miei amici in particolare, bona jurnata a chi me saluta e pure a chi nun 'o ffà. Buongiorno a tutto il mondo, ai piccoli e ai più grandi, n'abbraccio forte forte a tutte quante. Veritevenne bene 'e sta bella jurnata e nun ve scurdate ca addò jate jate io stongo sempe cu vuje pure si nun me vedite. Ogne vota ca v'accarezza 'o sole è na carezza mia, ogne vota ca ve sfiora 'o viento è n'abbraccio mio e ogne vota ca ve sentite allera è na preghiera mia. Ciao. Cari amici, se vi piacciono i video divertenti, le parodie e i video interessanti, se vi piacciono i commenti su Napoli, le poesie e le canzoni, allora guardate sopra, sotto o a fianco di questo video c'è un link, basta che ci cliccate sopra e potrete entrare subito nella pagina Facebook o il canale YouTube di Napoli è sempre bella, i siti più napoletani del mondo. Cliccate, guardate, mettete mi piace e iscrivetevi. Ogni giorno c'è un video nuovo. Forza Napoli!